Ngasisu mahausago Sana Leibak Story Collection na mayamgidamakta yamna nungairaba Phunga Wari ama puduna laksari. Wari asigi mamingna Lei Yonbana Yokpa Thaja. Wari asibu thabirakpana Pepe Thokchom. Hauzik mayamgi maphamda wari asi khudol tamzari mayam punna taminarasi. Thaina mamangai matamni apikpa mi kaya tadaba khun macha amani. Namidang wairamduda achau amadi memtondu achikpagi tanja lauduna makhoi anigi oiba wari kaya sari. Achau memtonda yenglaga hairaklammi. Memton nang ngasi chatkrasi. Memtonna Ibong nachanbu kari hairasigi. Imungi phibamdi ibongni hena khanglibaduni. Ai kari khunggadabano. Ai khangdre ibong. Memton madugidamakta asum khanjinduna aikhoi ani asumna wana kayam kuina khangduna leigani. Makhoi su nongmadi soidana aikhoi anigi marise yarakani haiba ai thajai. Aikhoi anigi nungsibase makhoina soidana nongmadi khangbirakani. Nang madugidamakta yamna khanjingano. Memton ngai hakde tumin lei. Mahak masado haifam tokpham ama khangjadre. Maramdi memton gi imong asi khundugi khwaidagi sel paibada maming leiribani. Aduga achauna lairaba mama lukhrabi amadi machanupi amakhakka wana nongmagi chara tanduna hingjaba misakni. Aduna memton gi imong gi miyoi singna achaubu pamde. Memton ngai hak tumina leiraba matung tapna hairi. Ibong chalasi. Nachal ibong gitong injarak lagi. Nachal bu punchigi thadok pigano ibong. Thadok loy. Aina nang bu punchigi thadok loy. Ngasidi nang aina matam kuina ngai jarak laba panthong adu yaurani. Masidagi hena harauba mikup amamo. Aigi phamdati laklaroi. Asumna numit asida achau amadi memton makhoi anido chelami. Nongali makhoi anigi chenbagi wari ngakta ngaikre. Memton gi imongso paudu tari. Makhoi di machagi paudu tabada saubana mai hauri. Achau gi sagai gi ahal khara chattuna pau halluba matamdasu machanupidubu makhoina thokpa tawkro haina inthorakle. Memton oirakliba pumbadu khanjiluraga hik launa kanna kapli. Mahakna kappadu uraga achauna. Memton to kaplano. Aina nangbu yumsida puraklibase. Nangbu kaphange haina purakpanati. Nangbu nungaina thamge haina puraklibani. Asumna matamde asum hauki. Chahi mangamuk haijinkre. Adubo achau amadi memton makhoi ani ngasi phauda mamitta macha amata ujaba ngamdre. Memton tumina ungduna phamli. Mahaki mataudo asum yenglamba achauna tapna hairaklammi. Memton Napa aikhoi anise mapok asimagi imitte icha haibado uba phanglaroidra. Aigi laibak asibu karino aina wariba asumna nupi khudingmaksu waramgadra. Ipamna inthoklami adugi sumathakta nupi ma oiraga mama oiba ngamdaba aise hinglubagi kanababu leiribra. Achau magi nupibu tapna themjinbirai. Memton nang wakhaldu yamna khanjilaba male. Chalo adumna sum wakhaldu khanjinduna leibagi mahutta loisilu kaithilda thoklusi. Horengi thong thaknaba mana masing khara du yengusi. Nga macha masu leiraksi. Ngasidi nga chasi. Asumna numit asima su haukre. Tha kharagi matungni nongmadi yamna thajadana memtondu masa nungaite haiduna amaibi amadi yengluba matamdadi tha leple haina hairakli. Wafam asi tabada memton amadi achau makhoi anide haraubagi ngamkhai laikhidre. Memton di mamittagi mapi tana kaple. Makhoi anita natti achaugi mamaduso yamna haraujai. Masu ama phangadauri khallubada. Pausi achaugi machanupi nungsiton chutaraduna mapamda laklaga mamada asumna hairi. Ima kaino tariba pausi bu chumlabra yam thajade haimi. Asina mama oidore haibase yam ngai haiba. Achaugi mamadu machada mamittu pairapni yengduna
Bema, nang yum sida kaidoba lakpano. Nungsitondo ngakna. Kaino ima, imagi watadoba. Aina ipamda lakjabasibu maram amamuk leibro. Bema, nangsi, icha nupi oirabasu kini he. Nangsi, napasu, nama isu laude. Kanabu lauribano khangde. Adugane, chumna lakpadudi imada kaide. Lao, mashi nangi suna yumni. Ningo na mapamda laktana. Kadaida chatkani. Adubune, ima wa amadi haige he. Nang na lakpada, yum sidi kaina badi kaksilam gano. Ima, ay sibu na koy na kulakpa, ayok pa macharo. Ay na yum sida lakpa sida, adok yam na nungsida na tawi ito po. Migi macha sina, nachada na chagum na tawraga. Ma, nang hayang dong na niya, yang wajan he, tirak to olaga si hay to, adu tasini. Adu na pari kaino, kanada suyetre. Ado, nanggi haygadaba waloy na bra. Luway na bati hankro. Kuy nagalay gano, asok nung sisan na nalay riba imong si, mishoga chang daw mali. Ima, nanggi si, ay bahigta tan bagi wani niya, pay-pay. Ay laoy ba, ima ni kay na nga sidagi, ay nahan na yinglak priyam. Namong nupi siya na kayang ko'y naluna daw bigi yengge ba ay yengge hay siya ni. Asihay do na nung sitondo, petlay tok do na tokri. Achaw gi mamado, machanupi na satkri ba do yenglaga. Asum na, konjel do kantak na law hawi. Ho, chatpikro, why dom sanglani? Icha oy resunang si, imaki hari ba sini? Nawagi yung do da chanaba ngam na ba amuk tahan ho na ko. Aduga niya, migi sumang shit lo. Amuk sumachin da tablap na hayjay. Masibu karam thok laga no. Mayam ba manama asigidi ay kantri. Mahagida kan ba da wakala si warabani. Siba ngamdrabani ay. Asum na, matamdi ado maglepa layta chatki. Nong madagi nini dagi homni, marini, tha kaya mahawjin kri. Memton chu tha susilakli. Nong manumidang wairamni. Nong duso akak araw galoy na akan manungshit yaw na kan na churi. Memton su, masado layba yaratri. Magi matam surakle hay ramali. Mabuktukan na napahawragli. Khang mangamdraduna, pamungda tharo hek oli. Mataudo, achaw mamada hayramduna, amaybi kauba chatkri. Mikop kharagi matungni, kuidi, achawdo, khungi amaybi tu puduna laklami. Asum tauna, memton, amaybi aduga tauduna, angang unarami. Amaybi do, makhutta pokpada ngairiba, achaw amadi memton, makhoy anigi machanupi do pamduna, tapna achaw na layriba adom na thoglai. Achaw taha senchilakduna, asum na hangjari. Imamaybi, kamdawri. Amaybi do, tapna achaw gi matawda, yam na nungayta ni yinglaga. Ibongo achaw, angang sibudi, ay nakan mga mahuli. Adugo, mama adudi ngamdre, nang imabu waraw no. Ay ko'y ni yawrakiba do, matam kazik tinglamli, panakan na di hodabani, ngamdre ibongo. Achaw hayrakli ba wado tabada, koktakta brasa lising tarakpagum thoklari. Mahak masado, jumna lepang silaktre, kongpam dutong kazik hali. Tari amukso, tanja asida, amaybi makutta pamliba machanupi aduna, kablakpagi konjeldo. Asum na matamdi asum chatki. Memton gi mathaw mangampum masulusin kre. Tha khara haujin kre. Haujikti, ahal oirabi achaw gi mamasu laikhidre, amadi. Achaw gi machanupi nungshitonsu, mapamda halaktuna layri. Magi nupaga, nong manumit ama, yam na tamthina khana kibadagi. Apikpa machanupi adu masupurai. Aduba achawdi, memton kaina ba adugi sumathakda, ikoy dana amakso. Apokpi mamana, taibang thadokibasing asina maram oiduna, hanagum na tawkidre. Achaw no kani haiba kauri, ayamba matamda, ungduna adumak layrami. Machanupi thazabuso, mahak na kaya yengshin batawde. Angang do ko'y thadok lami. Macha ama layri haibagi wakal laytri. Nung sitonso, yung duda layri haibagi wani. Mahak machadagi hina, atopa kanabuso nung shidi. Mabunggi machado, mahak na nung shiba ngamdi. Yam na tathi na tawbirami. Aduba achaw di madu khangdi. Thazabo nung shito na adumak yung shinbiri hay na kalami. Nong manamit amani.
Nungsitondo apikpa machadu themna kanna isau langli. Ngamdre ngamjadre hairibasini. Icha asi phawba senaba wana thoklabasida. Michaga senaba lawbaga ngamjadre. Oh to one imagi lehaw nangshu. Adubunya ichana kappagi khonjeldi tari makhai nungsido. Aduga asigi mama chabi asina kablakpasidinya. Haibada kanadi nakongshi I tarakadaba mali. Tani khidraba. Amukso nungsitondo leihawna kaplibado themna. Thajana kaptuna leiriba manakta changsinduna sauna karisu khangjadribi angangduda asumna hairi. Taningde kappadu yam thuna to. Nakongse wayamna chili. Kappasi to hairaga sidu sum hinjilainya mashi aigi maching arangbidu laktana mama asibidu ki manakta tung thakini ko. Hey kappadu to hairadi kokto udana mashi mama sida kupaksini hek thajinba. Aya tukdeni mashide adu oridi phai law mapanda thong lon chilaga thamge kappa pharakanda horen napado la amdai da lawshinbige. Asi haiduna makhut nama amana machabu pam nama amana thajabu soro singduna puraklaga sumang matomda thamlamlaga imungda machaduga amuk changkhri. Nungsiton imung hek yaubaga machinda tapna asumna sonjay. Wai hek sangida mana thokpa da maina leishani yam kapninglabadi asingaktani kande ijasi mabukse lambada loiramani magi chaba yaba karino semlaga amukta pizage. Somdasu thajadu asum kaplambadagi mahaki hek mamangda khanghaudana yamna chawraba lin ama thoglaktuna thajabu yamna nungsina lin aduna yenglammi. Thaja mahakti lindu karino khangjaba natte lindubu ubada kappa adudi tokre ngakna lindu yenglaga laikre. Thaja chahi ani sugadaba tha kharada watlibi nupi machani wakhal taba natri. Lindu tapna thajagi manakta changsillaktuna thajada mamaidu phat haiduna sanabagi mawongda tawri. Mataududa thajadi anganga oibaga harauduna nokphet tawjai. Asumna numit asimasu haukre. Matam kharagi matungni nongma numit amani ngasidi achau karisu chathoklamde magi kada tumina hiptuna leiri. Nungsiton mabungna chathoktrabada matat haukre. Angang anidubu yamna cheksina senaba sajai. Nungsiton mabungi kagi mapan oirap leptuna khonjaldu kantakna achawna tanaba mawongda. Tacho ai hingkolda hangam khajikte hekluge. Hangam thongsi yongchak amaga singju tawge. Ado angang ani si mapanda mangonda punna sanahobani. Tachawna amukta yengbiramo. Achaw atapa khonjalda. Nungsitondu thokre. Mikup khara haujinkre. Achawdi nungsitonna hairamba adu kauthokhiduna adumak tumina hiptuna leikre. Nungsitonsu hangamdu heklaga changlakle. Adubu nungsiton khonjal hauna kanna lauri. Tacho launa nungsiton hangamdu makuttagi phathada ramduna kanna senchilaktuna machanupi leihawbu satpam khattuna tung khara handoktuna kina leptuna yenglaga lei. Laukhibadu achawsu hiplambadagi taraduna mapanda karino khanna chenthorakpani. Achaw lawai shatkre. Achaw pakhana asumna kanna lauri. Ipagi thaja! Thaja mapada hairap yenglai. Adubu amuksu thausadana mahaka sanaduna leiriba achawba lin aduda amuk onchinduna linduga harauna amuk sanaduna leikre. Achaw masadu pakhatpana akiba karino khangdana machagi manakta senchilai. Lindusu achawna adumna tawrakpa adudadi tapna mamaidu leithoktuna sumangi nakanda hauriba napi singdugi marakta changkre. Achaw machabu satpam khattuna machabu tap paiduna yengi. Amuksu machabu chena konchinduna mabuk ningdu phadanaba hotnajai. Asumna thamuk haujinkre. Numit adudagi nungsitonna linduga thajaga yamna toina naksinaduna sanabadu urami. Madu ubada nungsiton mabung achawda aranba pau kaya tamsilami. Achawsu machalgi paudo adumak thajari. Ngasisu chap mane nungsitondu hingoldagi leihawbu manamda poduna changlaklaga achawda asumna hairi.
Thachom, sumangda amukta thoktuna yengbiyu. Nachana sum chinna panghaida haibase, Thachomna thajabiramdabasu yai. Aduna amukta thoktuna yengbiyu. Ngasisu thajado, leihauga punna sanarambadagi, lindo amuk laktuna, linduga punna sanahauri. Leihauna nakanda kaptuna leirami. Thachom, aidi hanjin hairibasini. Thajasya, khun leikai mayamna khangnaraklabadi afaba oiroi. Magi maramna aikhoisya, khundagi tanthorakpa phawbu yai. Aduna ngalinga shida kaino tawnaba khanasi. Asumna lin amana adumak angang amaga leiba haunadi. Masi afaba khudam amadi oiroi. Ajo, nungsitongi wasingdo taraga, sordo sangno hondoktuna, phamlambadagi phuk haugatlaga, mapanda thoraktuna yengi. Nungsitona haiba adumak oirami. Ajo masado, akiba pakhatpadi poktri. Adubu wakaldadi asumna khalli. Lin asin karigidamakta. Aigi chagi manakta asum lagliba. Asi khanna, machagi manakta changsilli. Lin dusu, achawna changlakpa ubada. Thajada mamaiduna phet chatlage haibagum tawramlaga. Asukpa napi hauriba adugi marakta changkhri. Achaw sangsinduna machabu pongkhatlaga. Pagi Thaja, nangbu lin asiga kari mari leinabage. Karigino, lin asina ichagi nakta adumak lakliba. Asumna matamdi adumak chatki. Namittugi numidang magtadani. Achawdu tumdaba yadraduna phamungduda tharo hek olaga khangli. Wakhal adu sungayhakta pothadi. Achaw adumna asum lairambadagi phuk haugattuna phambi. Nakandani ngaitana tumlibi machanupi adubu nungsina mitlu pirang ihauna yengduna lei. Asum yenglambadagi machabu tapna pongkhattuna mathada chetna konchillaga yumdagi thorakli. Achaw athengba ahingi matamduda machadubu pamlaga makhoigi khunduga tainaduna leiriba asukpa umangduda laktuna Thajabu achawba ujaw amagi makhongda tapna thamlamduna achaw mamittagi mapitana machabu aroiba oina nungsina makokta nanthabiduna hairi. Ipagi Thaja, nang ipabudi waraugaduko. Asi hairamduna achaw machabu nungsina amuktang yenglamduna umangdudagi thorakli. Achawna hek chakkibaga Thajasu tapna mikap thorakli. Mahak masadu ingaw-ngawna akoibadubu yenglaga kanasu uraktabadagi akiba pokladuna kappa haurakli. Adumna Thaja mani hek kappa haurakpaga Thajaga hek sanaba lindu Thajagi mangda phathorakduna Thajabu laknabagum tawraklammi. Lin aduna adumna tawrakpa ubada Thaja kaplambadu leplaga khuba khuduna nokpa hauri. Adumna phana kuina linduga sanaraba matu Thaja masadu warakla mali. Tapna lindugi mathada tumkhri. Nongali mathangi numitni. Thajana leiriba umangadu magdadani. Ibohaldo manamda sam ama poduna umangdugi manungda hauriba Fajaraba makhal mathelgi leisingdubu hekpa lakli. Adubu mahak asum laklambadagi khanghaudana angang amana kappagi khonjel ama taraklammi. Chatlambadu chapleptuna khonjeldu munna tasinnabu hotnai. Umangsidabu angang kappagi khonjel asibu masibu tasingnamakki angangi makhola kharomdana somda oira male. Ai jangshinduna amukta yeki kari leibano haibado. Asi haina angang kappagi khonjal tariba maikai adomda asum changsilaklammi. Ibohal masadu ngakpana khamthengle uriba mataudu karamna kamdauna chahi ani mukta hairibi nupi macha mahakna umangdugi manungda matomta leiramliba haiduna wakhaldasu angang asidi kamdauna masida leiramliba mabu kanagala iba oiba jano akoiba shidi kanasu leiba udene. Ay akoiba se haipetta chattuna yeke angang shisu masakshi yam nuksine. Wahai si haiduna ibohal changshinduna Thajabu satpam khatli. Thaja ibohal ni hekpam badagidi kaplambadu phakri. Sakpamdu shat olaga nokphetawna leikri. Ibohal su angangdugi matawdu ngaihak asum yenglamlaga maphamdugi akoiba adu asum chattuna yenglammi. Adubu kanasu thengnadrabada ibohal upai leita angangdu mayum tamna puraklammi.
Ibohal, Lei Yonba, Yamna Chamzaba Misak Amani, Mahak Macha Yaude, Magi Nupi Tathot Lega, Mahaka Kapta, Umangdugi Karamanung Hakjinna, Yum Machama Saduna Lejabani. Tathot Lei Magi Nupana, Angang Nupi Machama, Itha Thazatana Pamduna Lakpada Ubada, Ngagna, Asumna Hanglii. Nupa, Angang Sidi Kanagi Machano, Ibohalna, Nupi, Angang sa ina puraklabani, Mahak nga sidagi, ay ko'y aniki ita oirabani. Tathot Lei hena ang agpasakpamda, Karino haibiri ba si Bo? Ay bo wakal amok na tahalo na pa. Ibohal handakti, Thoki ba pumba, Tathot Lei ki mapamda, amada chithadana, wari oy na liraklami. Tathot Lei wari singdo taraga, Mahak Thajabu yam na nungsiba poklami. Mahak Ibohal da yengdo na. Nupa, angang si ay amok na pamjagi. Asi haidu na Tathot Lei, angang dubu lauraga mathada yam na chet na nungsina pambirami. Tathot Lei, machagi nungsira ba masak adubu yengjaduna, nokmi asum na hairaklami. Ichadi, imagi tang na pangsaba Thajani. Asuk kuy base, icha yauto na layrakpagi awaba kaya siya. Icha na mikup asida, iraylay na manghankri. Magun na yom labi ichani, aduna nga sidagi, imani ichagi ming asi, Thaja hay na kaurabani. Hayrakli ba wahay singdu tabada, Thajadu, yam na kangbagi mawongda, nokmi tawrai. Asumna, tha khara, chahi khara haujin kibana, matam kaya mahaukri, chahi khara gi matungni. Haujikti Thaja, mapung maray pari, masak matawshu, lairimbi amadagi tadana, yam na phajarami. Mapa mama aninasu, mahak punong mata apok panati hayna, kanghan batawramdi, yam na nungsina tawjay. Ahal oiraba, Ibohal amadi Tathot Lei, Mikuphana, Thajabu udabada, laibangam jaramdi. Adubu nong manumit amani, Ibohaldo, masayam na kanangam lamdi. Aduna Thaja, mapagi manakta changlakduna, asumna hayraklami. Baba, nacha nga sidi, wapam mamata hudokjage. Ibohal machada yenglakduna. Hayo, kuri wano. Thaja, mapa amadi mamada yengduna. Baba, Ima, nachasu, Baba na hak na namit kudingi Lei Yonba chatpase, yaujagi. Haujikti, aisu chawba sare phari. Aduna aisu, sel tanduna Baba amadi imagi mateng pangke. Aigi tamak, asuk kuiba ase. Baba amadi imana, karisu watta na buhot na birai. Aduba haujikti, aigi matam amuk oiri. Haujikti na chana amuk, Baba imagi tamak, hot na ba matam du yawrakli. Aduna Baba ki matung induna, hayengdagi Lei Yonbado, aisu chatpa yaujagi. Tathot Lei na, imagi Thaja. Icha chatpa yadi, icha wahan ba yadi. Nangi Baba amadi imana hingliba makhaidi niya, adumag honakigani. Icha na hairibado, iba yaba ngamloy, ibagi din natomtani. Namana hairiba ashigumna, iba na shu, icha wahan ba pamde. Asumna, mapa mama anina phanayadrabasu, Thaja mahak na haimanbadagi, kona thangdadi, machagi ningayda khang mangamdraduna yarakli. Mathangi numitni, nongali, hainakhiba matung inna, Ibohal amadi Thaja, mapa machado, Lei Yonba chatlambi. Lambida thengnarakpa miyam singdudi, ngasidi Thaja ki phajabadu ubada, pungaw narami. Sakna sona hawi, Phajaida, ningthi zaida haiduna. Pakhang naha kharadi, Thajabu ubada ngawkhiduna, pukning hakjang phajin mangamdana, hena naksinna, Thajabu yengnaba haiduna, Lei singdu, Lei machangsinaraklami. Asumna mapa machado asum lakpana, Leibak adugi konung yauri. Ibohal machada yenglaga, Ipagi Thaja, nahakshida ipabu ngayhak ngayduna leiramo. Ipa Lei singasi, piramduna thuna magthuglake. Hoi Baba. Ibohal manungda changkri, Thajasu, akoibado asum yengduna, mapa ngayba oina leiri. Adumna mahakna leiringay, Rajkumar pari mahakna, Thajabu ururi. Mahak Thaja ki phazaraba maithomdu ubada, thamoida nungshiba pokri. Tapna Thaja ki manakta changsilaptuna,
asumna hanglai. Ijan bukunong sida kanaga lakbano. Mamangda amukta ukhidre. Thaja mahakti, mangda lepli manupado. Laibakto ki Rajkumar amani haiba khangjaba natte. Aduna icham chamna khumlai. Ibong, aigi pabaga Lei Yonba lakbani. Pabadu manungda changkiba. Mabu ngairambani. Ado, ibong di kunung sigimi oibirabra. Rajkumar pari wakhalda. Shakta natte. Khonjel suyam nuksi. Mani. Aishu kunung shida thabak tawduna leiba misakamani. Ado, ichilgi mingdi kari kauge. Aduga ichilgi pabagi mingdubu. Ai khangbri yengi. Ibong, aigi mingdi Thaja kawe. Aduga aigi ipagi mingna Ibohal kawe. Khura Ibohalgi machanupi orina. Khura di aina masak munna khangi. Asumna, wari sanaduna leiringai. Rajkumar pari mahakna Ibohalna laptakna laklibadu uri. Madu ubada. Adudi pari. Ai so amuk chalage. Thabak ama lehawi. Ichanchu phajjana chalogo. Matung karigumba thengnau haina tamlamlabadi. Adumak kaunasi ko icha. Hoi ibong. Asumna hainaduna Rajkumar paridu Ibohalna mahakpu udringaida mafamdudagi yamna thuna magchatkre. Ibohalso machagi manakta yausilaktuna mapa macha anido konungdagi thoklaktuna mayum tamna chatkre. Adubu somdana kamdauri ngasai makai tawnakribasingdu laibaki phamnaiba amagi machanupi oiribi lainana ukre. Laina machinda yamna sauna kutum adu chena tasinduna sholi. Asok kuina aina Rajkumar magi mangda lepa ashida. Aibuna michina hanna phawba yengbidaba. Mafamda ichilmak asina ikai iki pumba thadoktuna nungsi hairaba phawba tabikidaba. Aduga ngasida thengnaba karisu leitabi. Lei Yonbi asidadi onchinduna wari hausinba. Nupise achamba oiroi. Maram leitana Rajkumar parina nupisida onchinduna wari saba haunade. Nupisigi phajabada mahak soidana ngauramlagani. Nupise yamna phaji. Nupi ai phawbana phaw hek ubada isa sida tu chungkiba khanghauti. Aduna nupasingdi kamdauramni. Ai nupi asi manghandaba yadi. Madu natrabadi aigi lambida soidana ayekpa pirakpa tari. Aigi matam kuinadagi sagatchaduna lakliba manglanase kaikhiba tari. Asumna laina mahakna phattaba wakhal kayama masa matomda sagatchaduna mahakna Thajabu hatnaba aronba mi kayama neglammi. Matamdi asum hauki tha ama haujinkre. Adubu Ibohaldo yamna kanna naduna leirammi. Imungi phibamna asum sokchilakpana Thajadu ngasidi matomta leisingdo umangdu phawraga yonba laklammi. Mahakna matomta lakpadu ubada nahan makai mabu hatkadabagi ngaiduna leiriba laina mahakna nekkiba miyoisingduna Thajabu hatnaba haiduna hotnaraklammi. Thaja miyoisingdugi matauda pakhatna umangdugi manungda thawaide hingjarabadi haiduna koichen cheli. Miyoisingdugi maraktagi amana karomna sakhrina bido ngasi mabu hattaba yadabani nakhoi khara somda chalo aikhoi khara mana somda chalage asi haiduna makhoi singdo maikai khaidoknaduna Thajabu thirammi. Asum thirakpada Thajana laptakna chelebadu uraduna makhoi singdo Thajabu tanaraklammi. Tanja asida karomdagino ikhang khanghaudana matam amada Thajaga adu magloinaduna laikiba lin adu makhoi singdugi mangda thoraklammi. Madu ubada nupamana itaw bayam nupi ashidi lin ashina thattuna laikhrene. Hera lin macha amaka buba oina taw lause ai tawge law. Aina paiba thangshina hekta haidatlaga loini amuk haibada mothwai shilanbigi. Asi haiduna nupado lindugi manakta sangshinki. Adabu lindugi masadu khanghaudana yamna chawthoraktuna nupasingdubu linduna loina hatoklammi. Thajadi tawribasingdu ubada kibana thak thak niktuna laikre. Adumna leiringai Rajkumar pari mahaksu ngasidi mahaki thamoigi oiba wa kayadabu Thajagi mafamda haidoklage khanduna Thajabu thiduna lakpada thengnari. Thokiba pumba amata chithadana uhauri. Makhutta thangdu chena paiduna linduna Thajagi manakta changkhibadu ubada changshilaptuna aigi Thajagi manaktagi hando
ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗ ꯂꯤꯟ ꯅꯪꯅ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ. ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ ꯂꯤꯟꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯜꯂꯛꯈꯤꯕ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖ ꯑꯃꯗꯤ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏ. ꯑꯩꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯝꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯊꯥꯖ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯅ, "ꯅꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯎꯕꯗ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕ? ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯏ. ꯀꯥꯎꯔꯕ꯭ꯔꯥ? ꯅꯪꯗꯤ ꯀꯥꯎꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯄꯤꯔꯛꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇꯨ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯊꯥꯖ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯂꯣꯏꯅ ꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯤꯟꯗꯨꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ, ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟꯅ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕ, ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯆꯧꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯝꯕ, ꯂꯤꯟꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯀꯌꯥꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯥꯟꯅꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ, ꯏꯕꯣꯍꯜꯒ ꯃꯥꯒ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ, ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯊꯣꯠꯂꯩ ꯑꯅꯤꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯌꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯎꯔꯛꯂꯦ. ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯊꯥꯖꯗꯤ ꯍꯤꯛꯅ ꯍꯤꯛꯅ ꯀꯞꯂꯛꯂꯦ. "ꯑꯩꯅ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ?" ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧꯁꯤꯡꯗꯨꯗ ꯉꯛꯅ, "ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯦ? ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯍꯜꯂꯨ." ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯕ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯄꯨꯝꯕ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯄꯥꯔꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯔꯤ. ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯥ ꯑꯆꯧꯕꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯂꯤꯟ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯂꯤꯕ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ. "ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯑꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯣꯛꯄꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯦꯝꯇꯣꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ. ꯃꯔꯨꯞꯄꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯔꯨꯞꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯅꯣꯡꯃ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯣꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯏꯇꯤꯛ ꯏꯌꯥꯏ ꯀꯌꯥꯁꯦ ꯆꯦꯟꯗꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤ. ꯃꯇꯝꯗꯨꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯤꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ. ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯅ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯕꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯤꯟ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯃꯇꯝ khara chatloi. Madugi halakpada nangi imadi leiramdre. Madudagi aina nangbu mikup amata thadoktana ngasi phawba senarakhibani. Amukso Rajkumar pari da onchinduna. Rajkumar, aise taibang miyoibagi marakta leiraklibase yamna kuiri. Maram asina ngasidi iraibakta hallage khalli. Aduna thajase aina ngasidagi nahaki nafamna sinarambani. Aduga ngasi thokliba thodok asi pomba konongda leibi leinana sinba khojin thora ngaktani. Haujikti asengba pomba khanglabanina aiso amuk chatlage. Adubu Rajkumar thajagi damak ai leiri haibasidi kauganu. Asumna linduna wari pomba liramduna chatkre. Thajasu Rajkumar parina konongda puduna laklammi amadi makhoina konong hek yaubaga Rajkumar parina leinabu khudakta akanba cheirak pirammi. Amasung ibohal amadi tatholai anibusu lauruduna puraklaba matung Thaja amadi Rajkumar pari makhoi anido yamna chauna luhonglammi. Matam khara haujinkre. Thaja amadi Rajkumar makhoi ani chattuna achaubusu unarammi. Achau machabu amuk hana ujaba phangjabada yamna haraujarammi. Machagi maphamda hanjin hanjin lale hainasu haijarammi. Pukjal chaubi Thajani apokpa mapagi maral pumba ngakpiduna konongda puraktuna makhoi punna nungaina leiminarami. Nungsiton sungasidi haukiba kayaduna masaduni ngamdabana pikthanna yamna wana punchidu lelami. Asumna Thaja matam kharagi matungdadi leibak adugi maharani ama oiduna yamna nungaina leiki.